Pathen nangmo kahouve. Kalung le katahsa jousea kangailut nahi. Neihin semsa houbunga neikoulutna, chule tujan khoa neihin semsa nangma kahi. Tunia nabol ding jouse jahpai abonchauvin nakoma kahin pe e. Nalungdei bang le namin kithanchilna dinga kabol ahi nati kituhin. Chonsetna le tonsotna jousea konin neilungin. Chule nalungsetna chu keima le kalungset ho chunga um jing tahen. Amen. Vanam kapau. Namin kicha hen, nalenggam hung lhung hen. Vana nalungchan akim bangin leiya jong nalungchan akim hen. Anisea kaneh khom diu aneh neipeuvin. Kachung uva chonse kangaidam uvin. Keiho chonse jong ngaidam in, chule lhama neipui hih un. Agilouva konin neihuhdoh jouvin. Amen. Lungsetna ding Pakai chu naumpi e, numei lah a nanom a, nalai gilgal Jesu jong nanom ahi. Pathen nupi Maria, michonse keiho dingin, tule kathi phat in neithao jing tan. Amen. O Lengnu, chibai kabol uve, keiho ilungset themnu. Kahinkho kipanau le kakinepnau, nangma chibai kabol uve. Hiche leiset kimuna mihem chate keiho nakoma kahung tauve. Taona tao jing'a keiho taona sangin lang, nalungsetna neihin peuvin. Chule hiche leiset kimun kadalhah teng u, naloupina nachapa Jesu Christa neimusah uvin. O mi lungset them, mi nem chungnung nungah Maria. Thil jouse chunga thaneina le loupina jouse neiya, keiho jouse eisem uva ka Pathen, nalungsetna neichan uva, ache masa kum 2018, hitobang tuni nikho a kataona teho nasahna Pakai, kum lhung keiya kakimanchahna ho, kaumnau mun chom chom le kanatohnau chom chom, kachena kavahnau chom chom a kakimanchahna ho jouse uva Pakai, nangman nalhagao khat jeh a neichan uva, thil phalou ahilouleh vangsetna ahilouleh hahsatna dammona hitobang ho jouse toh neikipelsah uva, hitobang tuni nangma nikho ni loupi tah le nangma pinchan phate ho lem thei dinga phat pha neipeh jal uvin, namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Amen. Pa, tun jong nachate chomcha kahung kimanchah ding ahin, ipi hijongle nangman neikithopi uvin lang, kakihilna ho ahilouleh kakihoulimna dingte ho hi nangma deilam le nangma dinga gasohlona, nangma phatsahna, tonsotna kapohlhum theina dingu, vate ho kasohlou theina dingin, chomcha hung kimangcha ding ho lamkaite ho jong nangman mangchan lang, mipite ho, mipite ho jong chomcha kahung kimanchahna dingu va nangman neilhapi uvin lang, hitichun nalungsetna chomcha ichan uva, avela eimapui kit diuvin tin, ahatchungnung ka Pakai Jesu minin kaboncha diuvin kathumin ahi, Pakai kataonau sangin. Pakai kataonau sangin. Christian te panpi jingnu Mariam. Keiho dingin tao jing tan, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin. Amen.